Ini aja habis meeting baru kita ngomong ya. Ya Pak. Nah, kemarin Presiden bilang kalau rakyat di desa nggak pakai dolar. Saya konteksnya begini. Itu kan bicara di pedesaan. Itu konteksnya di situ untuk orang sana. Bukan berarti Pak Presiden yang ngerti rupiah, dia kan jago. Beneran. Jadi konteksnya seperti itu. Berarti apa yang perlu dipahami masyarakat? Dampaknya berdasarkan ke rakyat, Pak. Memang mereka ngerti imported inflation. Berapa ngerti kalau mereka dijelasin. Imported inflation secara teoritis nggak terlalu signifikan loh. Kalau kamu baca buku-buku ekonomi yang clear seperti itu, kadang-kadang jelas, kadang-kadang nggak. Sebagian meragukan adanya imported inflation. Dengan bahasa populer kan, coba selama ini itu pasti ada delay dan kadang-kadang juga hilang. Jadi itu kalau di buku-buku kadang-kadang buku-buku textbook yang betul ya. Kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak, kadang-kadang ada yang meragukan gitu. Tadi di Halim Pak Prabowo sempat nanya keadaan dolar ya Pak. Lagi ngobrol-ngobrol penyerahan. Oh enggak. Saya bercanda enggak. Bercanda saya dikasih minum aja enak. Kalau kamera Pak? Kamera Pak. Kameranya masih? Jauh kameranya. Tapi kayak pertengahan minggu ini juga udah mulai berkurang. Pemerintah ada masuk ke bond market, sedikit asing juga mulai masuk sehingga tekanan di bond mestinya berkurang. Biasanya kalau tekanan di bond berkurang, sentimen negatif juga berkurang ke nilai tukar. Yang penting gini, besok saya nih akan ada APBN kita, laporan APBN kita sampai April. Itu hasilnya bagus, pasti di luar perkiraan para pengamat itu. Jadi fondasi kita memang betul-betul bagus, jadi Anda nggak usah khawatir. Soal intervensi di obligasi itu mekanismenya buyback atau apa sih Pak maksudnya? Nggak tahu, saya cuma pinjam sedikit asing ikut masuk itu. Yang sebenarnya Pak Presiden sebenarnya Pak yang ingin disampaikan Untuk menghibur rakyat aja waktu itu di sana. Saya lihat kondisinya kan di pedesaan waktu kemarin itu. Nggak apa-apa ngomong begitu. Tapi kan yang banyak berpendapat itu dampaknya ke rakyat juga Pak, Apa? meskipun itu di desa. Kan besar-besarnya kan Anda terus beri sebar Enggak, kemana-mana. saya hanya membaca di sosmed Pak. mungkin ada pesan Pak untuk masyarakat biar lebih tenang gitu. Masyarakat biar lebih tenang mungkin Pak menghadapi kondisi dolar yang sampai 17,6. Jadi nggak usah takut, fundamental ekonomi kita bagus, fiskal kita bagus. Besok saya akan jumpa pers masalah APBN kita yang sebagian termasuk majalah ekonomi bilang berantakan. Enggak, kita bagus sekali. Dan mereka nggak ngerti apa yang kita kerjakan. Strategi kita bukan hanya belanja pemerintah, tapi kita juga mengaktifkan sektor swasta. Makanya pertumbuhan ekonomi bisa 5,6 triwulan pertama, karena swasta juga mulai bergerak, bukan hanya government aja. Ada yang bilang kan, itu pertumbuhannya rentan gara-gara hanya didukung oleh belanja pemerintah, karena tumbuhnya cepat. Kalau kita lihat dengan pangsanya, sebenarnya kalau lihat dari 5,6 itu, mungkin 2,9 dari belanja konsumen, 1,7 dari investasi, 1,3 itu dari belanja pemerintah. Jumlahnya nanti ke arah 6 sana, ada juga ya ekspor impor ya. Jadi gitu caranya. Jadi yang masih yang mendrive dan memberi kontribusi sama untuk menyumbangkan terbesar ke pertumbuhan adalah belanja masyarakat, artinya daya belinya masih cukup bagus. Jadi jangan khawatir, kita betul-betul memperbaiki ekonomi dan sudah kelihatan di triwulan keempat dan triwulan pertama tahun ini. Kita sudah tumbuh semakin cepat dan kita akan jaga terus supaya lebih cepat lagi. Anda ingat, triwulan pertama kita tumbuh 5,6 ketika perekonomian global lagi goncang. Jadi itu suatu prestasi yang luar biasa karena kebijakan Bapak Presiden melakukan reformasi sebelum betul-betul dilakukan sebelum ada negatif shock dari global. Jadi strategi pembangunannya amat baik dari Bapak Presiden. Pak ini kayak SSK. Ya. Nanti Bapak ikut juga rapat Pak.